গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ অক্ষয় তৃতীয়া 12 থেকে 25 এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। इस अक्षय तृतीया स्वर्ण कमल लाया है स्वर्ण अक्षया और শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ অক্ষয় তৃতীয়া 12 থেকে 25 এপ্রিল 2026। আসুন বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% ডিসকাউন্ট সিলভার এক্সপ্রেশনস রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। মেগা লাকি ড্র একটি হীরের নেকলেস ও 3টি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা। গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না। জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, এভরিডে ডায়মন্ডস ফর ইউ। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ অক্ষয় তৃতীয়া 12 থেকে 25 এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। রিয়া, ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর 5 হবে। কেন? একবার জানালি না? সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা, 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। গুড চয়েস। তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায় ভালোবাসায়। खुलुमखा हास्तिनि जतन लुकुलग्न राधाकृष्ण ज्वेलारिनिबो खाक्तै जतन हामजाकमा तेकि बाया फारो অবশ্য সেনাও বাবা গরিয়া যতরি নক লুখঙ্গ হামারি খুলুমখি তরি না আইথ जतन तन्थ गरियाते। আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। This is Celia Jamatia. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day.
In a resounding display of public confidence, sitting executive member Ronald Barma has officially retained his stronghold in the 14 Bojong Nagar Wakhi-Nagar constituency. The TMP candidate secured a commanding total of 20,055 votes, marking one of the most significant margins in the 2026 TTADC elections. It what is being termed the biggest upset of the 2026 TTADC elections, the promoter candidate Dhirendra Barma has secured a landslide victory in the Demchara-Katuchara constituency. The result comes as a significant blow to the BJP, as the seat was a top priority for the state leadership, personally overseen by Chief Minister Dr. Manik Saha. In a major development from the 2026 TTADC election results, the Tripura Motha party has secured a critical victory in the 20 Killa Bagma constituency. Candidate Purnachandra Jamatia has officially won the seat, garnering a commanding total of 17,082 votes. This win further strengthens the party's majority in the council, reflecting a clear mandate from the electorate in the Gomti district. In a significant electoral outcome for the 11 Maharanipur Telemara constituency, the Pramotha candidate Utpal Dabarma secured a decisive victory in the 2026 TTADC elections by polling a total of 19,398 votes. The result marked a high-profile setback for the BJP as the candidate Bilal Jamatia, son-in-law of Minister Vikas Dabarma, was defeated in the contest. It is a significant political milestone to promote her candidate Gita Dabarma secured a decisive victory in the 17th Pekwar-Jola Janmay Nagar constituency during the 2026 TTADC elections, polling a total of 22,707 votes while defeating her opponent Maji Dabarma. In a significant development in the 2026 TTADC elections, the Pramotha candidate Jitendra Dabarma has won the 16th Mandai Nagar Pulenpur constituency with 19,033 votes. Similarly, candidate Jagadish Dabarma secured the 15th Jirania constituency with a total of 18,049 votes. Bringing to you the news of the day. In a resounding display of public confidence, sitting executive member Ronald Dabarma has officially retained his stronghold in the 14 Bojong Nagar Wakhi-Nagar constituency. The TMP candidate secured a commanding total of 20,055 votes, marking one of the most significant margins in the 2026 TTADC elections. Finally, Rangsakan and item of Jotto Chinikabang Talk books on Norok Simon Jotono, Tinino, Paitak Nishal, or TTA, his Chomari Jotona Halloween, I think I don't money, Jotto, Tiprahani Joto Lukro, or Chomari, TTA, this Chomari, Belani crucial. Since Simon Omani Pore behind high BC election at Tangitongo. Tinichung Faisop, a Jackson team or Mohanpur as the Embuskango or Swami Bibikananda College of Faisop, or Zagawa. Simna Tokmakari constituency है कि बातें कैसे हैं कि बोर्डों नगर वाकिनगर constituency नि जो दुईटा constituency नि तिनी ओ coalition ओ counting खलाइजाका counting खलाइजांग मने बिचिंगो न हाइनो यांगो BJP नि बखाक बोर्डों नगर बासनाई तंगो रणबीर देबर्मा BJP नि बखाक सिमना तokmakari बासनाई तंगो इंद्रजीत देबर्मा yang Tripura Motha नि बासनाई तंगो कनेन्यो sitting executive member Sir Ronald Debarma है कि Sir Rabindra Debarma Tini ni belai oro historic moment ni mano tam ni ngangkai o duita constituency no duita constituency no duita candidate di promote ni no win ka gabang margin vote mananya boro applying ka sing Simon ka Bojonagar Wakhi-Nagar constituency ni di promote ni candidate executive member Sir Ronald Debarma vote 20,000 plus votes by gabang margin highest margin mananya bo beni constituency applying ifunuka
Abni log 13 Semna Tokmari Kari constituency behind Tripura Mothani sitting executive member Sir Rabindra Debarma bo behind 17,000 plus votes maximum margin mananyo bo apply inka oba kino yango nai nugi man kana lukorok busuk tong thong laijak ok duita constituency amchani lukorok belaino khas rangai kha tong thong laino o tini o victory celebration grand celebration khainya hinyo hazar luko oro more than 500 plus vehicle faijak. The victory was made official this afternoon at the Swami Vivekananda College in Mohanpur. The returning officer and sub-divisional magistrate of Mohanpur formally presented the certificate of election to Ronald Debarma, confirming his status as the elected representative for the constituency. The atmosphere outside the counting center's office was electric as thousands of Tripura Motha supporters clad in party colours gathered to catch a glimpse of the leader. The air was filled with the sounds of traditional instruments and chants of Bubagra signaling a festive mood that quickly spread throughout the Bodumnagar area. Speaking to the press shortly after receiving his certificate, Ronald Debarma expressed deep humility regarding the scale of his mandate. Jeng tabuk no iman kha ani gana wana yang dujuna candidate no jeng rally khaliman bisingtai satte kaise kok sengna mu songo nini constituency o je neng kograma hakino gobang margin votes manai kaplai ingkha bahai ma tong tabuk tai kubun constituency rogoti promoter basis ortai margin ma to kuno fan kasinar meti promoter party no thansani pando kuno fan kasinar me bubagra na ke kasinar me amu pulen simi saita ho ebong o election obo aste ke joto jagani no report fighting bayo ebong winning percentage Tripura Motha party ni bisi bang guys nugi man khana jotto no belai ni historic moments sing saiman karo Simna Tokmari constituency tai Bodumnagar bakina constituency ne khorok ni candidate no sitting executive member TTADC obaken nugi man kha kernyo candidate apply vote margin banya apply man noka sir bahai reaction ni no election tong rin tai puilan simina sakangni simina sajak Tripura Motha party no kemo mesen maya thansani phanno prithibini kuno shokti mesen maya ani ang puilan simi sajak ebong taklaibo o election obo Tripura Motha party no apply na thang dong ebong 14 bujonor bai 13 semna domagani ni result nokhorka tai sarati pun aste aste nokhori dong kuno fan kasinar me Tripura Motha party Sasang report in being the Saimono Tripura Motha maximum seats now in your government from Kayatangitango. BJP ni je slogan atas in bisung atas nana himani kong notai bagi firong urna tabo kai selak de soba gariya kong selak de wal selai mana biang thaka bipini kok biang thaka manik saha Bangladesh ni si takhono bini tamre current bill payako borga singa be painai galai tong thoka edisi mohapang phaiman simia 2028 mo semi final sing pasung dak Saat tabuk TTADC Chongmari paiman yagolo BC election nga thangai tongo obun yagolo central government bukhate bahai reaction phaine je bus kangni ora asuk tong khai nongo tabuk ahai birima bhai biri sir baite kaise kok sanai sir Saimono 2028 o general assembly election nga thangai tongo tini ni o je Chongmari paiman yagolo TTADC Chongmari bahai example tubui tong bus kangni je Chongmari notoi map si filjak sinai map BJP ni map filjak sinai tai kokroi wana jangnai kre buskade tabuk saiman sitong manik sahabai bipin atau bukur menteri besamari biang kemai thang hamlai tabuk ang sia phai khanai tu police non tati tikhai na hati ni ai ke kalponi kok rok sawoi public ni joto wansungmani no boni je saimani haise ebong boje saimani bo tabuk nungai Delhi lukorong no tam ko kasar man Saimono je history tong Tripura ni election khangke no Chongmari pai khangke walai toklai violence no gusang tam ko kasar ni lukorong no tini no Chongmari pai seng bubagra bo sajak violence ke bata khaidi nang jidi khai sak tong thoklai di tong thoklai mani bumungri oi ebong sini party ni bumungri oi kebo ni nogo hamla ta khaitung kebo ta buthung kebo ni nogo mani rokta na halaitung jodi ap tirok Saiman khangkai seng a party ya seng niji se kes khainai bo je kuno doni phangthung karam rajniti ni moidan pai thaka lekha baikha taw khe paikha haisi hamai sa bele hamai
As the TTADC prepares for its new term, Ronald Dabarma's return to the council as a veteran voice is expected to play a crucial role in the administration's upcoming policy decisions. Reported by Nelson and Boyer from Mohanpur, Chinikhora. In what is being termed the biggest upset of the 2026 TTADC elections, the Pramodha candidate Dhirendra Dabarma has secured a landslide victory in the Demchara-Katuchara constituency. The result comes as a significant blow to the BJP, as the seat was a top priority for the state leadership, personally overseen by Chief Minister Dr. Manik Saha. The final tally revealed a staggering gap between the two main contenders, proving that the grassroots sphere for Tipra Motha remained impenetrable. Dhirendra Dabarma won by 17,415 votes, whereas Bipin Dabarma secured only 8,757 votes. Motha candidate with a victory margin of 8,650 votes. Dhirendra Dabarma effectively doubled the vote count of his rival, securing nearly two-thirds of the total votes polled in the constituency. The defeat is particularly stinging for the BJP given the sheer scale of resources and star power deployed in the region. Chief Minister Manik Saha had led an aggressive campaign for Bipin Dabarma, which included a high-energy march through Demchara that featured a fleet of JCB's bulldozers, symbolizing the party's development and strength narrative. Despite the money, power, and the spectacle of the JCB-led rallies, the electorate chose to stick with the Tipra Motha's indigenous rights platform. Political observers noted that while the BJP's campaign was visually loud, it failed to resonate with the core concerns of the local tribal population. The people have shown that road shows and muscle power cannot replace the bond of Thansa. This mandate is a message that the sentiment of the indigenous people cannot be bought or intimidated. Reported by Amit from Demchara, Chinikhora. In a major development from the 2026 TTADC election results, the Tipra Motha party has secured a critical victory in the 20 Killa Bagma constituency. Candidate Purna Chandra Jamatia has officially won the seat, garnering a commanding total of 17,082 votes. This win further strengthens the party's majority in the council, reflecting a clear mandate from the electorate in the Gomti district. In a landslide victory for Tipra Motha, the party has secured 24 out of 28 elected seats in the 2026 TTADC elections, cementing its dominant position in the council. As part of this sweep, Purna Chandra Jamatia achieved a definitive win in the 20 Killa Bagma constituency, polling 17,082 votes. Jamatia defeated his closest rival from the BJP, who secured 8,908 votes, establishing a substantial victory margin. This outline underscores the electorate's overwhelming support for the Tipra Motha platform across the tribal areas of Tipra.
खायमानि बागै हास्टिनि जत लोगोफोरावनो जोंनि टिप्रा पार्टी कैंडिडेट नो सापर्ट खायनाय बर'नो बिलाइ बिलाइ खे हामबाय ते जारा जोंनो बड'या बर' गणतन्त्रनो बिसास खायो बड' नाय रखरनो बुल हामबाय याफारो जों जोंनि एलाकायाव शांति मा दंनाय गाहाम फोरोंथे मा दंनाय जोंनि हामजां मानिनो जों तेबो कुतुबाव माति सानाय जारा जों बाय मिलिवै दंनाय बर'नो बिलाइ बिलाइ खे हामबाय याफारो ते जोंनि वार्कार कर्मी रखनो बुल हामबाय याफारो जोंनि महाराजनि आशीर्बाद जों हाय जनगण जोंनो हयतो चावै हाय एडिसि अट' मानि बागै जत एडिसि आमसायनि बेफोरखौ बिलाइ बिलाइ खे हामबाय याफारो सारकेसे बुट माने कतलाइबा 8,900 नि किसा प्राय 8,900 नि अबाब बाय जों कतलाइ का 17,085 सार नों जय मुंमनि यागला नों सार बुबाग्रना नों से सहरका आं ताबो महाराज भाई कक साले पे एक घंटा सिगां महाराज भाई कक साले पे जों महाराज नो थांबाय या सार नों दूर कैंपिंग जों लुकरनो जों कक आवाय मार कक बिलाइ मार अजराबो करनो नों बमाय खायनाय ता पासिं खबा जों ताबो पार्टीनि एक्जिक्यूटिव बाय कक सालायनाय एक्जिक्यूटिव बाय कक सालाय जों बाहायके बुझनांगौ रणनीति खायनाय बाहायके कक सालायनाय बाहायके लुकरो बाय मानायनाय मुसुं जी सोना जानो सार बेसे राउंड जरा लेखा जागै कपलाइ खसा बेसे जरा साइते राउंड लेखा ताबो बायका सालायनाय दं मन हामबाया फारे जोंनो बड' मानि बागै ते जोंनो हामजां मानि बागै बिलाइ बिलाइ खे जोंनि लुकरनो जोंनि आमसानि स्पेशली बरमा हामबाया फारे सार 1 to 4 जर राउंड लेखा जांमनि आपो काउंटिंग खायता प्रो नि मांग दे अब जागाव नो मेजॉरिटी जों मावो 3टा पुलिंग स्टेशननो जों चेखा 2टा वो बराबर का बाकी 41 पुलिंग स्टेशननो जों लीडिंग व्यापक मार्जिन बाय जों लीडिंग खायो Following the formal declaration of results, Purnachandra Jamatia, the victorious Tipramotha candidate for the Killa Bagma constituency, was greeted by jubilant assembly of party workers and supporters. The atmosphere was marked by enthusiastic celebrations, with the crowd chanting slogans in honor of Bubagra Pradip Vikramanika Debarma to mark a successful mandate. Reported by Pradeep from Udaipur, Chini Khora. In a significant electoral outcome for the 11 Maharanipur Deliamara constituency, the Pramotha candidate Utpal Dabarma secured a decisive victory in the 2026 city ADC elections by polling a total of 19,398 votes. The result marked a high-profile setback for the BJP as the candidate Bilal Jamatia, son-in-law of Minister Vikas Dabarma, was defeated in the contest. In a significant electoral outcome, the Pramotha candidate Utpal Dabarma emerged victorious, securing a total of 19,393 votes. Dabarma defeated his closest opponent Bilal Jamatia of the BJP, who garnered 13,816 votes. The counting of votes concluded after 6 intensive rounds, during which Dabarma maintained a steady lead. The final tally highlights a clear mandate from the electorate, reflecting strong support for the Tipramotha platform. In a formal address to the media, Utpal Dabarma expressed his gratitude and emphasized that the triumph belonged to the community rather than any single individual. Today's victory is not mine alone, nor it is merely a victory for the Bubagra. This is a monumental win for the Tiprasa people. Most of the complying money, Ani Kaplaya, Habuba Kaplaya, Hadi no Hani Kaplaya. আমরা জিতছিটা আমার জিতার না এবং আমাদের রাজার জিতার না অ্যাকচুয়ালি এটা জনগণের জিতা থ্যাংক ইউ কি করবেন আপনি 2000 এর যে রেকর্ড ভাঙলেন এই ব্যাপারে কি করবেন তার পেছনে কি প্রথম আমি ঈশ্বরকে ধন্যবাদ দিতে চাই এবং ধন্যবাদ দিতে চাই এই কনস্টিটিউশনের সবাই ভোটারদেরকে তবে আমি জানি না যে এই সবগুলা কি রেকর্ড ভাঙা হয়েছে আপনারা বলার পরে আমি জানছি কর্মীদের উদ্দেশ্যে কি বার্তা দিবেন আজকের দিনের জন্য আপনারা সেলিব্রেট করবেন কিন্তু এইভাবে করবেন যে অন্যরা হাত না হোক প্লিজ মেনটেইন পিস হারমোনি
and tranquility so that অন্যরা যে কোনো একজন যে কোনো লোক হোক মনে হাত না হোক এটা আমার একদম মন থেকে সবাইকে আমার অনুরোধ থাকবো not only from 11 Maharanipur Telemra constituency but from all the 28 constituency around Tripura. জনগণের জন্য অনেক আছে ধরুন তাদের অভাব অভিযোগ আছে তাদের জন্য প্রথম কোন কাজটা করব দেখেন আমি অ্যাকচুয়ালি ডেভেলপমেন্ট হোক বা যে কোনো হোক আমি ইম্পোজ করতে চাই না কারোর উপরে therefore বিসি ইলেকশন শেষ হওয়ার পরে আমি নিজেই সব বিসি কে পার্সোনালি ভিজিট করব ওইটার পরে আমরা দেখবো যে কি করা যায় কি করতে হবে accordingly we will do it. Following the official announcement, supporters gathered in large numbers to chant slogans of victory and solidarity. The atmosphere was heightened by traditional instrumental music, marking the significance of the win. Reporter Biplov from Teliamura, Chini Khora. It is a significant political milestone to promote her candidate Gita Dabarma secured a decisive victory in the 17th Pekwar-Jola Janmaijoy Nagar constituency during the 2026 ADC elections, polling a total of 22,707 votes by defeating her opponent Mazi Dabarma. The election witnessed enthusiastic participation from voters, reflecting strong democratic engagement in the region. Party leaders and supporters celebrated the victory with great enthusiasm, marking it as an important milestone in strengthening the party's presence in the council. Puilano ang sini Maharajano ani khulumung ya pharo ketai norno ba khambai do sini program tini counting obono nor tin coverage khai mani bagi belakano khakchangka khatong thoka obani keplai mungya oboka sini jonogoni keplai sini tipra mothani keplai bolte tipra sadofani keplai hesi obani ব্যক্তিগত কোন ক্রেডিট করে ও জায়গা দিন রাত এককাঠা খাই 5 দিন সমান যারা ইভিএম নো ডিউটি রি তনেরা ও মাটো থুই তে মিয়া হরনি সিমি কাউন্টিং এজেন্ট তনেন বাকি প্রিপেয়ার ngei তিনি কাউন্টিং এজেন্ট তনেরা এন্টায়ার সিনি করো ওয়ারিয়র্স র সিনি টিপ্রা মথান সাপোর্টার্স বরনাং বেবাকনো বেলাইখানো পাইপলে হামবায়া ফারনমু সঙ্গ বরনি চাইতং মুম্বাই বরনি কষ্ট খাই মুম্বাই তিনি जों সাকসেস जों माखा ओवरऑल ओ जगह टे खरकनि बुमना मेंशन खाय उतंमाय आबंगै खरकनि एमएलए सिनि बरम गोनां मानव देव बर्मा ते बरम गोनां विश्वजित कलय बरक दुइजन एमएलए बेलायखेनो हार्ड वर्क खायको जगह आं जेसेबसा साम खायगा आबन से बेसि बरक खायगा हेसि बरक खरकनि बेलायखेनो सुबाखा যত চিনি ভুটান অর্থাৎ 17 Pekwar-Jola Janmaijoy Nagarni এন্টায়ার ভুটান নো আ বেলাইखेনো বখা কুফুরাय हामबाय नामुजु हामबाय चिनी टोटाल भोटिं खा 22,707 गाय लीड खलायगा अलमोस्ट 21,000 मैडम ओबो एक्चुअली ओबो आनी जयया ओबो चिनी टिप्रा मथनि जय टिप्रा सदफानि जय एंटायर 17 Pekwar-Jola जे भोटार्स तंगनाय बरनि जय बरनि कप्लाइमु ओंखाय अबनो फार्स्ट अफ अल आं अबनो बरकनि वान सुकमाबाय बरकनि ताम डिमान्ड तं बीसी वाइज ताम डिमान्ड तं अबनो आं खुसख्लायै अबनो जे मानसा फुलफिल खालायनो आं चाइखौ Reported by Ashok from Pekwar-Jola, Chini Khora. It is a significant development in the 2026 ADC elections. The Pramodha candidate Jitendra Dabarma has won the 16th Mandai Nagar Pulenpur constituency with 19,033 votes. Similarly, candidate Jagadish Dabarma secured the 15th Jirania constituency with a total of 18,049 votes. Results announced today for the 2026 ADC elections confirm a sweeping victory for the Pramodha candidates across several critical constituencies, reflecting deep-rooted support for the party's leadership and regional vision. In the 16th Mandai Nagar Pulenpur constituency, Jitendra Dabarma secured a robust win with a substantial margin.
Polling 19,033 votes, he successfully defeated his closest rival Rajesh Debarma in a high-stakes contest that drew significant local attention. Meanwhile, in 15 Jirania, Jagadish Debarma emerged victorious, securing his seat by defeating opponent Abhijit Debarma with a total of 18,049 votes. 완주융통, 인두융통, 북상통, 김태바상통 그런 별의별게 한마디마이 앞으로 무파그라니 꼭바 신탁 동카이 까문 스테이트 거버 동원이 포레버 치 미니스터 하이 사라 트리푸라 에디시 캔두고 캠페인 타마니 포레버 디프라사로 미로 그 사일렌 카이 무바그라니 꼭 나오이 빅트리 클라이 암티카는 동통 단자 한가지 거플라 있는 এবং 단자 동카이 Supporters and party workers celebrated the victory with great enthusiasm, marking the occasion as a significant milestone. Political analysts view this win as an important indicator of changing dynamics in the ADC political landscape. Reported by Salome and Simon from Jirania, Chinikhora. Now it's time for a short break. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chinikhora. তুমি আছো রান্না ঘরে তাই সুগন্ধে ভরে যা খুশি তেমনই খাই তোমার জাদুর রান্নায় থাকে শুধু লংতরাই থাকে শুধু লংতরাই কত কেজি রান্না হয় মনটাই গড়ছো জয় ভালোবেসে বলছি তাই রান্নায় তোমাকে চাই চাই শুধু লংতরাই চাই শুধু লংতরাই লংতরাই গুঁড়ো মশলা রান্নায় তোমাকে চাই চাই শুধু লংতরাই Agri Sonavarsa. We are going to start that Bengali New Year and we are going to add few new traditional creative cuisines for our buffet. গোপীনাথ জুয়েলার্সে শুরু হয়ে গেছে অক্ষয় তৃতীয়া স্পেশাল এক্সাইটিং অফার্স। এই অফারে পেয়ে যাবেন 22 ক্যারেট সোনার গহনার মজুরিতে ফ্ল্যাট 7% অফ, হীরের গহনার মজুরিতে 50% ছাড়, আর রূপোর গহনার মজুরিতে 15% ছাড়। আর হ্যাঁ, অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, আগরতলায় হরিগঙ্গা বসাক রোড, শিলচরে সেন্ট্রাল রোড আর শ্রীভূমিতে স্টেশন রোড। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব।
রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 10 থেকে 25 এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গ্রহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড় পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা সাথে ফ্রি জুয়েলারি ইন্স্যুরেন্স আমরা প্রতিদিনই খোলা তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি উষা বাজার আগরতলা ধর্মনগর বিলোনিয়া উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল Welcome back to the most exciting and exclusive news after a short break. Once again, let us look at the headlines of the day. In a resounding display of public confidence, sitting executive member Ronald Barma has officially retained his stronghold in the 14th Rajanagar Wakhinagar constituency. The TMP candidate secured a commanding total of 20,055 votes, marking one of the most significant margins in the 2026 city ADC elections. In what is being termed the biggest upset of the 2026 city ADC elections, the promoter candidate Dhirendra Barma has secured a landslide victory in the Demchara-Kachachara constituency. The result comes as a significant blow to the BJP, as the seat was a top priority for the state leadership, personally overseen by Chief Minister Dr. Manik Saha. In a major development from the 2026 city ADC election results, the Dipramotha party has secured a critical victory in the 20 Killa Bagma constituency. Candidate Purnachandra Jamatia has officially won the seat, garnering a commanding total of 17,082 votes. This win further strengthens the party's majority in the council, reflecting a clear mandate from the electorate in the Gomti district. In a significant electoral outcome for the 11 Maharanipur Deliamara constituency, the Pramotha candidate Utpal Dabarma secured a decisive victory in the 2026 city ADC elections by polling a total of 19,398 votes. The result marked a high-profile setback for the BJP as the candidate Bilal Jamatia, son-in-law of Minister Vikas Dabarma, was defeated in the contest. In a significant political milestone, the Pramotha candidate Gita Dabarma secured a decisive victory in the 17th Pekorjola Janmay Nagar constituency during the 2026 city ADC elections, polling a total of 22,707 votes for defeating her opponent Maji Dabarma. In a significant development in the 2026 city ADC elections, the Pramotha candidate Jitendra Dabarma has won the 16th Mandai Nagar Pulempur constituency with 19,033 votes. Similarly, candidate Jagadish Dabarma secured the 15th Jirania constituency with a total of 18,049 votes. Bringing to you the news of the day. In a significant electoral development, the Pramotha candidate Suraj Dabarma secured a definitive victory in the 18th Takarjala Jampuijala constituency during the 2026 city ADC elections, polling a total of 16,055 votes. Suraj Dabarma, representing the Dipramotha party, has emerged victorious in the 18th Takarjala Jampuijala constituency. He secured the seat with a total of 16,055 votes, prevailing over the Bharatiya Janata Party candidate Nirmal Dabarma, who garnered 14,845 votes.
The official declaration was met with enthusiastic celebrations as party workers and supporters gathered to commemorate the triumph. This victory reinforces the party's mandate within the constituency, with Mr. Debarma expected to formally address his constituents and outline his legislative priorities in the coming days. This victory underscores the collective strength and unity of the Tiprasa people, reaffirming the enduring power of Thansa in achieving our common goals. Tini Tiprasa no keplaing ne ang pulian isimis hai tongmani. Tini lukurok, public rock, Tiprasa rock. যে দফানা হামজাগাই তিনি কাছে প্রুফ তিনি দফাও যে অরনি বর্তমান প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা বারবার সাহ 2026 এডিসি দখল করতে হবে জামানে সংসাও এই রাজ্যতে তিপ্রাসা তংসাসাক এডিসিনে কে দখল খাইমিয়ান জামানে তিনি ম কাইসা 18 টাকা জলা জম্পই জলা থেকে কাইসা প্রুফ যে দ্য ওয়ার্ল্ড বিগেস্ট পার্টি বড় সাকসেস হও বিশ্বনি যতন কতর পার্টি তিনি টাকার জলা জম্পই জলাও যে জায়গাও 1200 পয়েন্ট বুট মালি আইছে বলনি টোটাল বুটস অনলি 1186 একটা শেমফুল লুকুরংনো বেবকুব খাইনানি ফকাইনানি জুমলাবাজি খাইনানি মনবং চেষ্টা আইছে এন্ড তিনি টাকার জলা জম্পই জলা তিপ্রাসরক দাহানি বসা the son of the soil has proved that we love our country, we love our land, and we know how to protect our land haisi abon bai tini total broadcasting ka 17,778 ni bisingo ti pramo thayamo ti prasaro kaplaingai 16,055 votes by borongno mechani rikha world biggest party om hairongno abon banyo es ti prasa mo haironom tim bas kang sabak sikana इन लोगों को सबक सिखाना पड़ेगा आने वाला दिन में ये 2026 ये सिर्फ ट्रेलर है आने वाला 2028 में पहली बार इस राज्य में तिप्रासा मुख्यमंत्री होगा ही होगा ये हमको कोई किसी नहीं रोक सकता ये आज रिजल्ट दिखा के आया है बिकॉज वी हैव हर्ट दे हैव हर्ट आवर सेंटिमेंट्स दे हैव हर्ट आवर पीपल दिल दुखाया है दिल तोड़ा है ये लोगों ने Reported by Raju Jamatia from Tagarjala, Chinikhara. Following Tipra Motha's decisive electoral success, party workers and supporters gathered at the Ujjanta Palace to congratulate Bubagra brother Vikramaditya Debarma, while senior party leadership Birsaketu Debarma provided an official address to the media regarding the victory. Following Tipra Motha's electoral success, party workers and leaders convened at the Ujjanta Palace to extend their congratulations to Bubagra brother Vikramaditya Debarma. During the event, senior leader Birsaketu Debarma addressed the media to outline the party's strategic direction and address the future political alliances. In a firm statement, Debarma emphasized that the Tiprasa electorate remains principled and cannot be swayed by financial incentives. He further called upon the BJP to prioritize tangible development within ADC areas, asserting that the fulfillment of key community demands, specifically job creation and infrastructure, must precede political rhetoric. এই জয় আমাদের জনগণের জয় জনগণ বুথ দিয়েছে বলেই আজকে 25-এর মধ্যে আমরা 28টা সিট জিততে পেরেছি এবং যারা ভোট দিয়েছে তাদেরকে আমাদের অসংখ্য অসংখ্য ধন্যবাদ এবং যারা ভোট করেনি তাদেরকেও আমরা শুভেচ্ছা জানাচ্ছি এবং আজকে এটাই প্রমাণ হয়েছে যে ত্রিপুরা রাজ্যের জনগণ এত বোকা নয় ত্রিপুরা রাজ্যের জনগণ এটাই প্রমাণ করে দিয়েছে যে টাকা দিয়ে কিছু হয় না যদি গণতন্ত্র দেশে যদি করতেই হয় তো জনগণের জন্য কাজ করুন জনগণের জন্য ভাবুন গরিবদের জন্য ভাবুন এবং বেকারদের জন্য ভাবুন আজকে আমাদের মহারাজ অনেক চেষ্টা করছে যে এডিসির সূত্র বাজেট দিয়ে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে যারা পাহাড়ি এরিয়াতে যারা এডিসি এরিয়াতে বসবাস করছেন তাদের জন্য কিছু করার জন্য আমাদের মহারাজ চেষ্টা চালিয়ে যাচ্ছেন তার জন্য কেন্দ্র সরকারের সঙ্গে চুক্তি হয়েছে আজকের জিত দিয়ে আমরা এত খুশি নই খুশি ওই দিনই হবে যেদিন কেন্দ্র সরকারের সঙ্গে আমাদের ত্রিপুরা মথার যে চুক্তি হয়েছে ওই চুক্তিটা যেদিন ইমপ্লিমেন্ট হবে আমাদের এডিসি এরিয়াতে তখনই আমাদের আসল জয় হবে বলে আমি মনে করি বিজেপি অনেক কিছুই বলে ভাই 28 বলেছেন কি জানি মুরগের চামড়ার মতো খুলে নেবে এইসব বলেছেন কিন্তু আমরা এখন আজ অব্দি ওইটার ব্যাপারে আমরা রিয়েক্ট করিনি করবো না কারণ এইসব কথাবার্তা এগুলি হচ্ছে মানে একদম নিচু মানের কথাবার্তা আমাদের মহারাজা ওই রকম বলে না আমরা সবাই এই ত্রিপুরা রাজ্যে থাকতে হবো
এই ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ আমরা গণতন্ত্রকে বিশ্বাস করি এবং যেই মিথ্যা প্রতিশ্রুতিগুলি বিজেপির দ্বারা 2018 থেকে দেওয়া হয়েছে আজ অব্দি ত্রিপুরা রাজ্যের জনগণ এটা দেখতে পেরেছে এবং আগামী দিনে আরো বড় হার ওদের বড় হারের মুখ দেখতে হবে। ওরা যদি গরিবদের জন্য, ওরা যদি আমাদের আনএমপ্লয়েড যারা চাকরি বাকরি পাচ্ছে না, বেকারদের জন্য যদি ওরা কাজ না করে, তাহলে অবশ্যই বেকার মানে সঠিক জবাব দেওয়ার জন্য রেডি আছেন। 2028 ওইটার জবাব ভালোভাবে দেবে বলে আমরা মনে করি। Reporter Pranav Fumagatla, Chinikhora. The celebratory mood following the TT-ADC election results was marred by violence late Friday evening as a Tripura Motha supporter was allegedly targeted in a targeted attack in a Kalabagan area. The victim alleged that a beer bottle was hurled at him from the premises of the BJP candidate's house, causing a leg injury. According to reports, the victim, identified as Thakur Charan Dabarma, a dedicated supporter of the Tripura Motha party, was returning home after participating in the victory celebrations of Jiten Dabarma, the newly elected representative of the 17 Mandai Pulindru constituency. As Thakur Charan reached the Kalabagan area, he was reportedly ambushed by a group of miscreants. Witnesses and local sources claim that the attack originated from the vicinity of the residence of Abhijit Dabarma, the BJP candidate for the Jirania constituency. The victim alleged that a beer bottle was hurled at him from the premises of the BJP candidate's house, causing a leg injury. The authorities have urged supporters of all political parties to maintain restraint and respect the democratic process as the state moves past the counting phase. Abo ang nogo tongkoti kisap khorang khana haro. Yang sinyang baga dikholota. Ngke tamung laikane ang bo phainani. Khorang khana wo. Ngke borok dol thanglai ngke ang bo thangkata logi wa. Ngke abo logi thangman ayengni je a building ni yang tola ka botol sisi kitar no. Abo kitar maka sengsai smaya ko. Bo building abo ke bo jaga. Abo to tak school public school Tripura public school abo ngke aingni ago khurka botol sisi kitar man saimang kata ngke kitari saimang ne yakungo kosa thang khoro se dokumenta kita timi khanama to saijun na pajon dokumaman to ngke to baka yang ni temasa dol to binbung ko samul debarma bo doctor thangga tabu tamni bai kitar jak abo khanamani ngke angka to pulya to kusi tabo khorang khanai si phaimani ngke buidal thanga ka tamung laikane naina thangmanta ngke abo omhayenga ne ambo wan sugya tabaka sini boro omhai teng man ang sajagli ata bo to sin bukum baram bile bo dagan kitar man ke khani nogon na ke patro angke to lama wono ngke bo kai building sakani sin kita thokata a building no bo jaga ni kung ta jaga ngke kola baga sabuni no ka building abong ka Abhijit Dabarman bodam khlai ta bo to BJP ni candidate ngka ke angke sajangli ata sin borok som hai ke nglai tonglai ngka ba ngke ang phaima ke to sarot to buni khorang khanai si phaimani ngke borok omai ke khayu ngka ba ang jangli ata abo kori ang bo bai kun bo ano si chinya bo sinina ngke to baka ang bo bai asuk uko kori ta abo tam honi sanai tabo borok a je building sakani khitar mato patin hote na abo ungo ngke to baka nijin borok abo khaimani saya tangai ba joto lukurong no uko agin che raja sajak uko balance tangdi no ngke tamni bagale mai khanya nangba abo minimum pone ata rogon acha je nona khitar puro ke aja ko kono uporo kore ja aro khitar puro botol sisi nukha
उनका अनुया को मोबाइल करीबा बुनी तोस में ना तो मोबाइल में ना था नहीं इनका बहुत जगह सब इनका अनुया इनको मुकाशा या को काशा अब तामे को kana kita ka to kom kesa sai tong go bisi omun sao go ke ya ko ka tinta sili na ka total na aro tinta ya du ko ekta sili rekha ka tham nang ma lang ka shari to kata jeo ma ke na rakhi tar jana ro khor buse abo pagola moto to go ke bor onu lang sini ya khitar ne rokhe khor buse nu dano abo building saka bor ko bangma tongo ke yang ni bom uko tos thono aing bo tos thon horo akoro bor ni sija kata duita la saka o ke ang bo haksal motam di salu sungbo ke bor building saka ni kita ma ba sing sak bisi to ko mangka andam saka bor tos thono nung tos thono da then tos thono nung soishe borok sida simika borok le romui maya tisa salu ke to ba ke bong ni pati ni ho abo aga borok ko bangman to a building go sakawo nu ho manita tos thono nung khorcha borok no thono nung sini mangle abo haksal a jana la kina tise borok na har ami sini maya dangai ba borok aing sumbo salo ke borok sing last to sunu a ang kita jak paye buno phono kaya ko phono ge akoi tase sal hai por se yang sabjane abo tos thone ba sai miya ge thono ho ka ke no kata to borok ko bangma tong sakawa no ke ki lama wo nakad din no kinar lama wo jas menu to nilbumo an bumu ka soran de borma ani para kolabagano Pure report Chini Khora. The Tipra Motha Party continued its winning streak in the TT-ADC elections as two more heavyweights, James Tabarma and Prasmit Tabarma, secured emphatic victories in their respective constituencies. The results from Ramchandragat and Halhale Ashram Mari further solidified the party's dominance over the tribal council, leaving the BJP to contend with significant margins of defeat. Yes. In one of the most closely watched contests, James Tabarma emerged victorious in the Ramchandragat constituency. Despite a spirited campaign by the Saffron Party, the electorate moved decisively in favor of the Tipra Motha candidate. James Tabarma won by 20,837 votes, and David Tabarma securing only 18,187 votes. Tipra Motha victory margin by 2,650 votes. The defeat for the BJP was even more pronounced in the Halhale Ashram Mari constituency. The Brahmota candidate Prasmit Tabarma secured a crushing mandate, leaving his opponent Ananta Tabarma trailing by a massive margin. Prasmit Tabarma won by 17,796 votes and Ananta Tabarma secured 11,660 votes. The Brahmota victory margin by 6,136 votes. Both James and Prasmit Tabarma have expressed their gratitude to the voters and pledged to prioritize local infrastructure and the protection of indigenous rights as they take their seats in the council. देखिए ये जो जीत है ये जनता का जीत है, महाराष्ट्र का जीत है। हमेशा हम लोग लैंड राइट्स के लिए फाइट कर रहा है, पॉलिटिकल राइट्स के लिए, हमारा भाषा के राइट्स के लिए, और लोगों ने दिल का आवाज सुन के हम लोग को वोट देके जिता दिया। और आज हम त्रिपुरा का जितना भी लोग है, हमारा त्रिपुरा लोग जितना भी हमारा वोटर्स है, हम सबको शुक्रिया करना चाहते हैं, थैंक यू जानना चाहते हैं। और उन लोगों की वजह से आज हम ये जो जीत हुआ, आने वाले दिन पे त्रिपुरा के लिए अच्छा दिन आएंगे। जो ग्राउंड लेवल में जो कार्यकर्ता है आपका, उनका लिए क्या मैसेज रहेगा आपके लिए? जो ग्राउंड पे काम कर रहे हैं, मैं उन सबको बहुत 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 शुक्रिया करना चाहता हूँ, क्योंकि पब्लिक का बिना हम कुछ नहीं है। और स्पेशली महाराष्ट्र को बहुत मैं शुक्रिया करना चाहता हूँ, क्योंकि महाराष्ट्र हमेशा त्रिपुरा के लिए सोच के जितना भी प्रेशर दिल्ली से दिया गया, वो सब प्रेशर को झेल के उन्होंने हमेशा त्रिपुरा के संग खड़ा हुआ, त्रिपुरा के लिए फाइट किया और अंत पे त्रिपुरा जीता है। बहुत हम लोग का जब काउंटिंग हुआ था, फर्स्ट राउंड और सेकेंड राउंड पे इतना वायोलेंस हुआ, जिंदगी में पहली बार मैं इतना वायोलेंस देख रहा हूँ। लेकिन फिर भी हम बहुत पेशेंट तरह से काम किया, और एसडीएम साहब ने भी हमें कहा, रिटर्निंग ऑफिसर पहली बार इतना पेशेंस होके काम करते हुए वो देख रहा है, तो हम सबको शुक्रिया करना चाहते हैं। इवन तो आवर पुलिस टीम,
to our law and orders, and everyone who ever worked for the betterment of our people. And I think it is the victory of our people. Following the declaration of results by the respective returning officers, the streets of Khoi and Ambassa were flooded with supporters waving the Tipra Motha flag. Reporter Biplov from Khoi, Chini Khora. Kenaram Riyang, the Tipra Motha candidate for the 26B Chandra Kalsi constituency, has officially secured his mandate in the 2026 CT ADC elections with a commanding total of 14,937 votes, an achievement that triggered widespread celebrations among party workers and supporters. Following a substantial victory in the number 26B Chandra Kalsi constituency, the returning officer and sub-divisional magistrate of Santir Bazar, Santi Ranjan Chakma, formally presented the certificate of election to Mr. Riyang, confirming his mandate. During the subsequent press briefing, the newly elected representative expressed his gratitude and shared his vision for the constituency's future development. আমাদের এখানে কাজ করা হয়নি, আমাদের স্কুল, রাস্তাঘাট, পানীয় জল এবং বিদ্যুৎ, এটাকে আমি প্রথমতে প্রায়োরিটি দেব। এটার জন্য আপ্রাণ চেষ্টা করব এবং গরিব যারা ত্রিপ্রাসা এবং নন ত্রিপ্রাসা, যারা গ্রামের মধ্যে গরিব আছে, তাদেরকে কীভাবে সাহায্য করা যায় এটা চেষ্টা করব। খুবই ভালো লাগছে, এটা আমার মহারাজকে অনেক অনেক ধন্যবাদ দিতে লাগে। মহারাজের চেষ্টাই আমি এখন এই পোস্টের মধ্যে আছি। শিক্ষার মধ্যে তো অনেক সহজ সরলভাবে কাজ করা যায়, এখানে একটা অন্য পরিস্থিতি আমি অনুভব করতে পারি। কর্মীদের প্রতি আপনার কি বার্তা থাকবে? কর্মী অনেক কষ্ট করেছেন আমার জন্য, অনেক অনেক ধন্যবাদ যারা আমার জন্য ভোট দিয়েছেন, এবং যারা ভোট দেয়নি তাদেরকে আমার অনেক ধন্যবাদ। আর আমার আবেদন থাকবে শান্তিপ্রিয়ভাবে আমরা কাটাবো, এবং আমরা জিতেছি, আমরা সহজ সরলভাবে, এবং ঘৃণা নয়, আমরা হিংসা নয়, আমরা সকলের প্রতি সমবেদনা জানি, আমরা কয়েকটা দিন আমরা কাটাবো এবং সবার প্রতি অনুরোধ করছি আপনারা হিংসা করবেন না। আমরা সকল মানুষকে, সকল জনগণকে আমরা শ্রদ্ধা দিব এবং সম্মান দিয়ে আমরা কয়েকদিন আমরা চাবো। Reporter Bikram from Santi Bazar, Chini Khora. Today's news has come to an end. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khora. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরায়, কি ভালো খেতে, শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরায়, অপূর্ব সুগন্ধ, পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার লংতরায়। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি নাম মনে রেখো লংতরায়। লংতরাই ঘি রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। From Lychee Drinks, refresh your feelings.